Iba naman yun eh. Bahay kubo. Kahit Munti. ang Alaman andoon ay sari-sari. Ismas at talong. Sigarilyas at mani. sita. Pau patani. Patani. Sundol patula. Upot. Patula. Upot kalabasa. Upot kalabasa. Saka meron pa pagkain. Lamanus mustasa. Sa Sibuyas. abani. Kamatis. Kamatis. Bawang. At luya. Sa paligid-ligid Ligid. ay puno ng Kamisa. linga. Linya.